Om Swastiastu, welcome to my vlognya Kucita Dewi. Halo guys, nah jadi hari ini Kucita sudah berada di Canggu. Jadi hari ini kita ngapain? Kita mau nari ngewali bareng Ji Rai Putu. Dan tetap bersama dengan partner saya. Tuaji. Wali mangkin nggih. Rahina purnama nggih. Salah suba nganggo baju kéné ya kebesarané. Enggak, dia nak tan ngelah kaca, Ji. Ji, kok tan ngelah kaca? Kaca tiang mau putang. Ji, Ji pelih tuh, Ji matakon tiang, Ji nganggo topéng. Ji sing apa kaca? Aduh, kacang, bunga kacang ibu. Ini lah, ini nak udah langsung. Kan udah. Swastiastu, semeton. Kan langsung nak ane yang kaca. Oh. Sabar, sabar, sabar. Hari paling niki guys, bas. Ini part one. Kita hari ini nang Bali ya. Oh, kita hari ini nang Bali guys. Rahajeng Purnama. Kan cingak itu. Bagus topéng itu juga. Oh, bagus topéng kéné nganggo. Tuh. Ini penari sing apa kaca, loh. Ngak. Apa tuh? Udah tuh, udah tuh. Sekaca kita ngapa, guys? Tuh. Rahayu semeton. Konten kalau, nah. Kan saya gagal, Ji. Udah ready nih? Siap. Ready. Jadi, nari topéng keras dulu. Seperti biasa ya, ngewali. Tuh kan, sebenarnya ngewali. Kita juga bisa ngewali, guys. Jadi acara 3 bulanan ring Canggu. Seperti apa keseruannya? Sikat. Oh. Wah. Landora. Mati melingkar. Ke toko meli kunyit. Ke toko meli kunyit. Ke Canggu ngalih sampi. Ke Canggu. Piye? Mati nas boy. Yén rapi sing gesek kéngkén. Nyebak itu nyén. Ya pribadi ya, banget ini kéngkén. Loh, nah, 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 nah. Janji. Oh. Ento gén boy, Déwa Ratu nyén. Mengkebiak. Berat cadel. Kalau kuluk tampling montor gending deh. Jadi. Hei. Nah, ini bagus banget. Eh, Tejang. Hei. Wah, ya, cang dini, laksana dini, nak tengok ibu aji malu. Oh, nak kamu. Ada kenal, nak ditu, ya, mi mana? Ini bu kalang linggah, kéwang ngalih tongos. Ngalih tongos, bu ya tawang dini, laksana dini, nak ya, ibu malu, nak, wah. Wah, pedau kena. Jangan. Meja, meja yang bocah kemo, mana milu kemo? Milu. Halo-halo ngasebun ngalih gaya, ada ajak biar mai. Hah? Ada ajak biar. Nih, bos sing kain mesegah. Asebun aja ngalih gaya. Jangan, nah, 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 gini. Dah. Hah. Iya, supaya tiang pasti cara kéné dijemput tengah liang yang saé. Wih, iya liang saé, Dut. Yén kéné yén aliang saé di mercapada sing ada. Sing ada. Sing ada. Di swarga kan ada. Di swarga aja. Waluya kadi Sang Suratma. Oh, Sang Suratma. Kadi Sang Suratma, di cang nak luh, nenek anak ada di bencong, cang. Ini nawang. Cang nak luh, nenek sing nak moni, nawang seken nak orang. Dong, sing tawang gini. Sing tawang, cang. Oh, sing dia, oh, dia. Seken sing tawang. Seken. Sing kenal cerita. Benyek di buléné sing masih tawang. Oh, enak-enak beli. Oh, apa pundak kemo kan? Ini kan seken di mata. Ngempel kan lemon sih. Nah, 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 nah. Ngomong gitu, nah, pedalam ida dadi nama. Kudang tiban jang sing tinggal ya. Aduh. Nih, ibu jadi gedé nak bayu mumpung ada kesempatan ini jadi nama. Gitu kan aku masih tumben dia menggambar, jadi mah kesempatan jadi nama li. Mana yang cara beli lantas saya kan caranya. Wih, nih. Oh. Nenek non. Oh. Wih. Dewi Dimi. Kengken kok Bang Dewi Dimi ya? Saya jadi nemuan. Oh. Beli ini jangan lah. Dewi Dimi mah kamu nak gini-gini biasa apa kena aja ke tengah. Oh. Taruh ya putih selap. Oh. Seli. Enak. Udah aja orang gitu, ya nak liu nak orang nak cara artis Jakarta, nawang. Cara artis Jakarta. Nawang. Iya, cara di Jakarta, cara artis waluya kadi Luna Maya. Di Jakarta. Luna Maya. Sing ya. Sing ya. Dewi Persik. Nah, orang cara ya, nawang apa nawang di kotana. Pedanganan jani, Pak. Kondén suud, Pak. Suud nih. Suud. Nah, yén boya suud, suud. Yang engkén kan ya, Pak. Suud, Pak, ya suud. Lanjut, Pak, ya lanjut. Gitu ya, Nak. Demen, Pak. Kengkén kenapa, kengkén kenapa jadi nenek? Mulai, Bu Nyai, mulai, Bu Nyai. Engkén? Mulai, Nyai. Cangkan ngadung malu kengkén lanjut apa sing yén Pak bekenyel. Leren malu gitu loh. Cang beli ngajak uli jumah, uli buduk, bebas. Nah, bin, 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 bin. Bebas, kan? Bebas. Bebas. Tenang, ya, Pak. Yang buat yang PS ini nak tiang bajang, Pak, tenang, ya, Pak. Bajang, bajang tuh panaknya, Pak. Ini, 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 bapak anak si kotak. Oh. Menangkangi. Kéngkén, Pin? Bobo mara bo kipaan, bobo ya kéto. Nah, kéngkén suud né, suud. Yén. Nggih, suud ya, Wak. Suud kéto. Berarti yén masuud kenyel atiné to. Kenyel atiné. Oh, bin ke toko meli kunyit. Kéngkén? Roko nyit. Terus kéto. Tapi nak tiang demen niki nggih, tiang nak tumbén niki bin ngayah niki nggih. Semangat tiang, Pak. Nika nak angsal lengkap wau nika. Kénten ampura nggih. Yén Pak ngorang tuni kenyel meredek bedik tiang. Nika madan angsal selak. Angsal hotél. Mara macelep kan. Kan office, office. Jadi mara masuk. Oh, middle, middle. Di tengah-tengah. Oh, dini ngoyong. Nah, di tengah tuh mula jalan memang main dini. Sekan di tengah, Jok. Iya. Di tengah ditu boh igal raga. Igal ditu. Igal apa di tengah? Lah cenik ngigal. Igal lah ya di samping dah igal lah. Ini sampai di kalengkeran. Pocol nyana. Pantai kan? Hah? Apa pantai ke? Dia ngomong kéto nah, apa maksudnya néné nah? Cang nak sensitif aja ngomong kéto nah, Mang. Asli lu, urusan ini apa orang isan? Cang nak ngorang yén raga mara masuk, masuk. Nah, kan office tuh mara. Mara ke tengah, terus dini we stay here in middle, di tengah-tengah, di tengah-tengah tuh mula enak. Oh, di tengah-tengah enak. Oh. Anggon ngetis. Anggon ngetis kan. Oh. Mapan pesuwih tuh tis di tengah. Apa maksudnya tuh, Bento? Asal pada iya, yang bagi sing manjus awai mau di tengah manjus, di sisi manjus, nyatakan sing. Jam 1. Udah. Bangun dah, lagi lemah, eh. Udah. Bangun. Masa ini bangun ikan dah? Kira-kira tengah 2, ben dia pulas. Yang kemudian kan dia bangun jam sing mana kok? Pasti li sing rumah ajak kuren li. Ah. Hah? Pasti li sing rumah ajak. Li pasti ngelah kurenan sing bisa rungu kén muani. Kuren beli lemon jelé kenyek. Pasti. Sing cara cang. Matanya. Sing cara cang tau. Uli bajang betawang cang kenyeng. Kuren ya wah. Beli sih, kuren ya. Kenyeng. Beli sih nang aja. Suwun. Yén kuren cang nak krungu ya. Kéwala petau kan. Munyi kan kuren lia. Munyi semang apa munyi? Oh. Ah, ngubuh kedis kan dua kedis munyi. Kedis munyi. Ah, kuren petak li. Basah. Oh. Né lén baru bangun. Gitu ngelampuk bungutnya. Kuren li. Kuren cangé. Carané uliang kuren lia. Hah? Oh. Uliang umah bajang. Nyén uliang. Cang nambah dan. Benar. Benar. Uliang kuren kéto. Uliang. Nyai. Ya orang nampat kan. Nyai lengah, nyai. Bisa beli lacur cuma. Cang orang uliang kuren. Oh. Nah, cang pekidih. Lengah-lengah, nyai. Beli pekidih. Pekidih. Kalau tetap mabungut kan lamun tahu. Dadua kuren cang mabungut. Hah? Dadua mabungut. Nah, lo mula liu nggak mabungut? Ané di kuren ya. Luwung tuh. Jelé kuren. Jelé kuren ya. Kuren ya. Né bola wah kuren cang. Kéngkén jelé kuren. Ya, Mak. Liu munyin. Ya, sesai mesadu ngajak li punta. Ya, sesai mesadu kéto. Sai mesadu. Li sesai nyaduang kuren li cak ya. Sesai ini. Sing ada. Ah, li sesai. Adi yang bisa nawang. Sesai yang ngadu. Udah bisa nawang ya, li. Li sesai ya. Li, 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 kayak apa sih? Cang mulai kan, boleh. Adi cang bak-bak. Wé kuren sai orang. Kéngkén kuren kodén. Pragat di mesare nunggeng kan mesti ngedep salam jet. Kéto, kéto, li, kuren li aja ya. Kéto. Kita mulia. Kéto li jelek-jelek kuren li aja ya. Ya, ini mulut lemah bangkan nih. Nih kalau gugu nih, boré pisago né telu pindah. Sing kuat ulian pisuna né. Kéngkén nih. Yang mula ngendal lén kan kuren yo. Iya, polos. Polos. Sing ten ngamuhnya. Kéngkén kuren polos. Muda-muda li bisa nawang kuren ya polos. Cang nak menyamo aja yo nak sai cang kemo melali. Mudian li nawang bisa kuren ya polos. Sai ya curhat. Sai, sai curhat. Ya ngaku orang sing lakuran sai betul. Ngajak punta ya orang sing. Setiap aja pesu. Beli aja kemo kan aku beli. Ya jelek cang kan uyang ini. Mula punta jak wijil né mula bebeking sing dadi kéto ngajak nak lun nawangi. Nak yo kolok. Cenah meja ya. Jangan sing bang kebebasan. Kurang. Majalan sing ida. Sing. Ini yo. Sampai WA masadap. Nyén, nyén WA masadap. Kuren. Kuren yo. Ané di Seminyak. Ini Kéné, kéné. Enggak. Oh. Itu artinya kurang duit jadi pang ada aja gitu. Sing ada, kurang cang sing milu mai. Nah, ini mai. Mantan cang milu mai. Uling joh ya, uling Negara ya, naon ka. Jadi kesempatan manjat dadu nih. Nah, udah aja betul. Aku lagi sah. Pokoknya. Hei. Oh. Mantan cang betul. Oh, dong, itu nanya. Mantan. Oh, mantan. Iya. Benar sih, Bun. Eh, benar sih, Bun. Kéné, kéné mantan ya. Mantan cang kéné. Oh, kan bisa dong, kan ngomong bengkok, bengkok. Beng, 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 beng. Eh. Kau kan bisa ngomong. Bodoh, angin bisa. Kau kan bisa ngomong. Ulian tuh di semua. Oh, kan? Apa takon kau kan jawab? Coba. Sekali ngomong nih. Apa bang amah nyak yo? Masih sare nepatu. Dong sih tadi tuno kok kuat kuat. Nih kan ya, awak. Nih, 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 nih. Ih, macam-macam nih, awak. Nih, mau preman Negara. Bekas preman mantan ini. Preman. Oh. Di Negara di preman. Oh. Oh. Lah gedé. Oh. Nih. Awaké ngomong, mara teka awak bojong nyengkeng bungut iba. Nah, iya, ora dulu itu. Kengkeng. Sangkan suud sing demen munyi ora, kadi kurut mantan. Awaké selengkat lah. Nu di cara pidan yo. Né pecah sing demen karena setiap apa takon cang pesautné kayak kan. Oh, ajak di kamar jadi wong kéné masih. Iya, menuju cang di kamar kita main. Kenyal kan ya. Ada di semua kuat udah gitu. Terakhir. Kenyal apa dong? Kenyal. Oh. Yo, adin. Tapi kéné-kéné awak yo. Oh, oke, oke. Wah, udah setengah awak berangkat. Ke Negara mai ke Canggu. Oh. Ini Jakarta, Jakarta. Ke pagi-pagi sekali karena Negara aku jaraknya jauh. Ah. Jauh, jauh. Jarak jauh. Lengsot bungut. Jaraknya jauh. Jauh. Uli Negara. Oh. Enggak apa mai. Nih, kan. Tuh, kan pengeran cang gedang. Uli Negara negak apa? Motor. Fokusan. Motor. Punya apa lu? Bungut. Bunyi bungut. Ini lengah-lengah aja, ai. Apa main kita bungut mau bunyi? Gua jadi tawa bungut bunyi motor uli Negara mai. Ngek. Apa bunyi? Bungut. Eh, motor. Cerita motor. Oh, bercanda. Kekek ada unduk yo. Kekek. Nih, di Ubung. Di Ubung. Stop ke polisi. Kena tilang. Oh, oh. Keren, gitu polisi. Ini bisa cedok lah nih, Gen. Kayak lengkap. Lengkap. Helm, Bos. Bos. Masker, masker. Eh, masker suba kayang ke mata kata kepen. Sandal, salah, sandal, nak jadi ada sepatu. Sepatu. Eh, suba mah sepatu. Ini tadi bawa sepatu lengkap, surat-surat lengkap. Apa masalah nih? Masalahnya kone awak sing majalan. Oh, sih. Awak dadi komandan. Oh, gedodong dadi komandan kompi. Oh, paling ada anak buah begitu gawat keadaan pasukan, maju, maju pasukan awak duri. Ih, artinya pasukan awak maju malu. Oh, getiak, getiak, rentak. Begitu awak duri, bin awak maju. Pasukan maju, maju, yo. Berdiri tembak, tembak, tak, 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 awak maju jok mesti nembak. Tak, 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 kalau ngidang. Mati, musuh mati, kau nyangka. Apa musuh mati? Oke, timpal telah mati, katembak oleh duri. Karena keadaan gawat. Gawat, ada. Oh, kowe kangkang ada udah pajak duit awak nembakin, tak, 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 telah peluru. Panik, panik, panik awak, berpikir awak. Langsung awak berdoa, Ratu Ida Sang Hyang Widi Wasa, tolong lindung kami. Lindungi kami, dah. Yen gawat bebas dadi berdoa. Oh, ingat masih ke Tuhan. Red, ingat awak ngabuk granat di bangkiang kejam. Nu senjata apa? Kadang-kadang panik, tak, tak, tak. Kunang-kunang amat tuh awak. Adi kunang-kunang. Di beli nyemak granat, batu dacin kan ampega. Wih, kebuat, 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 kata, wah, begitu duit kadang ada ingin, Kak. Krek, krek. Wih! Dua. Mati musuh. Mati gam konyangan. Mati. Oden. Aman. Eh. Man? Pelih ngentungang granat, teka bungut Gus Dur. Oh, ulian itu bungut. Itu banyak bungut awak. Oh, ulian berarti ulian itu kéné jenang. Ulian itu terus semut bertunangan tuh. Mangkisian kéné kéné. Kéné anak bos semut. Itu ini mau kira. Apa udah ada nafsu nepuk ukuran mana itu nah mantan gitu. Ya iya, sing makodo-kodo nak semut buat kodo enak boleh. Ini kan ngembok kéné bapak. Nah, iya, nah, masadar itu li toton awak, ini nawang li, ya. Kéné nah, nak mula suba-suba ya, nya, itu. Apa né mapel raga jani déné kan nak ngibur dini 3 bulan, 3 bulanan. 3 bulan. 3 bulan nak alit. Lanang. Lanang. Iya, nak alit tuh nih. Sira apa jak mémén? Sira. Kayak maksud nak suba nak nu kéné nggih. Misalkan bembok, misalkan ni sing ajak kurenan main. Sing ajak. Oh, sing ajak ngaé-ngaé kan cari. Ya cara demen cang yén bo nak 3 bulan kéné pokokné nak lanang tuh, nak ada nak gendingné kéné tuh kéné. Cening, cening bagus. Oh, nawang nih lagu. Coba nah, coba. Ya, coba Pak nggih. Kéngkén juga nih. Adi cari takoné. Kéngkén juga nih kan. Cening, cening bagus. Coba kan. Kéné, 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 kéné. Kén, kén, kén. Mumpung kombén ketemu jak mantan sih itu. Paman ibu jak dua ini nah. Jak malu ngasih ke belakang, paman ibu jak dua malu. Oh, mas sayang-sayangan. Ah, bang, gitu. Oh. Kijil dong. Seminyak. Udah, seminyak. Enak, enak, boleh, enak. Kelak becigo. Abi ketang, ya, nawang, li. Cening, cening, bagus, bagus, nih, kadi atuna. Cening, cening, bagus, bagus, nih, kadi rejuna. Rerainé nyambang, kenyumané manis, suaran ceningé alus. Yén cening kaya, liang sepéda jengki, bungkung madasar emas, kalung macotongan, semitané nyunyur manis. Gelung ya gelung agung, paliaté kadi tatin, paliaté, paliaté kadi tatin, paliaté kadi tatin, banjang rengcang nyunyur manis. Sayunané saja bambat, sayunané saja bambat, ingat-ingat sabda ngayah. Tuh, yang ada enak cenik nawang ni. Oke, jangan nih. Oh, jangan dia ini, oh. Di nyonyo, oh. Eh, gitu. Man, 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 bapak nih, Jo. Jangan ngoréh contoh, ngepuh. Eh, nuju ngelah panak cenik. Iya, di negara anak kéné panak jang dini bodi nyonyo. Begitu? Bapak anak tawang. Oke. Di selangkangan. Ya dagang bukan dua gitu. Singkat dikit. Cening, cening. Kayak gini. Wah, wah. Lanjut lah. Cening, li. Sing ada kéto nawang li. Yén ngempu nak cenik tuh nak raga harus nawang, nawang li. Oh, yén nuju jak dua kéto di jumah jak kurenan raga. Tuh ngedot-ngedotin ada. Bagi Nggih, yén jak tiang pasti, aduh, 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 gendut sekali lah. Aduh, niki wau beci, aduh. Ijo lihat. Nang, ning, nang, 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 ning, nang, nang. Nyai udah gitu nyaman nangis anak alit tuh. Sing tak demen tak cenik, oh, yang tinggal, oh. Wih. Buka jani. Aduh, né lantas yadnya buka jani lo. Ini kali manusia yadnya matigang sasih. Para ida dané sampun rauh. Ras titiang mangda rahayu. Makejang semetoné rauh. Nah. Mangda prasida rahayu sida sidi sidaning don kanti lan subiksa ikanang yadnya sing pinaka dados saksi upakara niki. Ah, sing kéto ada ané madan buta saksi. Nah. Ada ané madan manusa saksi. Nah. Ada ané madan déwa saksi. Konyang suba mamargi. Nah. Nanging ada ané kuangan. Nah, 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 nah. Ané jani ada lantas ané kuangan. Ané kuangan ya, nah. Buddha Wiswa Puja. Nah, né sareng kalih né sing dadi balasan. Ida maraga Siwa, Ida maraga Buddha, mangda prasida.